Descubrí que mi hermana mayor es mi mamá. Durante toda mi vida pensé que había nacido bendecida. Tenía unos padres amorosos, de esos que te abrazan fuerte. Cuando el mundo duele y que te aplauden. Incluso cuando fallas. Yo les decía mamá y papá con orgullo. Con seguridad, sin una sola duda en el corazón. Vivíamos tranquilos. Una casa sencilla, risas en la mesa. Consejos sabios que parecían venir de la experiencia. Pero nunca me pregunté por qué. Mis padres parecían tan mayores comparados. Con los de mis amigos, nunca pregunté nada. El amor no se cuestiona cuando es tan puro. También estaba ella. Mi hermana mayor no vivía con nosotros, pero desde que tengo memoria sentí algo raro. Un lazo invisible, una conexión que no sabía explicar. Cuando me miraba, sus ojos se llenaban de algo más que cariño. A veces parecía nostalgia, o culpa, o miedo. Yo solo pensaba, es normal, es mi hermana. Mi infancia fue hermosa. Me sentí amada, cuidada, protegida. Siempre dije que tenía unos padres increíbles. Los mejores del mundo. Hasta que un día, sin aviso, todo lo que creía real empezó a resquebrajarse. Yo tenía 8 años cuando mi hermana volvió a casa después de muchos años lejos. Y sin saberlo, ese sería el día en que mi vida se partiría en dos. El día que mi hermana regresó, la casa cambió de aire. No sé cómo explicarlo. Era como si las paredes supieran algo que yo no. Mis papás estaban tensos. Mi mamá sonreía, pero sus manos temblaban. Mi papá hablaba poco, como si midiera cada palabra, y ella llegó con una maleta vieja y una mirada cansada, como alguien que ha huido demasiado tiempo de algo que siempre la alcanza. Yo estaba feliz. Corrí a mi cuarto. Me arreglé el cabello, escogí mi mejor polo. Quería abrazarla, contarle todo, decirle cuánto la había extrañado aunque casi no la recordaba. Caminé hacia la sala sin hacer ruido. Y entonces, los escuché. Las voces eran fuertes, cortantes, dolían. No puedes volver así. Después de tantos años, dijo mi mamá, con una rabia que jamás le había escuchado. Volví porque ya no puedo seguir mintiendo, respondió mi hermana, quebrada. Diana tiene que saber la verdad. Mi corazón se detuvo. ¿La verdad? ¿De qué verdad hablaban? Me acerqué más, sin atreverme a entrar. No tienes ningún derecho, gritó mi papá. Te fuiste, la dejaste sola. ¡No fue mi culpa!, lloró ella. Tú me obligaste a esconderla, a hacerla pasar como hija tuya. Sentí que el suelo desaparecía bajo mis pies. Lo hicimos para que nadie hablara de mí, por quedar embarazada a los 16 años. No entendí todo. Solo entendí una palabra, hija, y supe que esa verdad no estaba hecha para salvarme, sino para destruir todo lo que yo era. Mi cuerpo reaccionó antes que mi mente. No lloré, no grité, no pregunté nada, corrí. Salí de la casa sin que nadie me viera, con el corazón golpeándome el pecho como si quisiera escapar primero. Las palabras seguían sonando en mi cabeza, repitiéndose una y otra vez, como un castigo. Hija, mentira, embarazada. Mis piernas me llevaron al parque del barrio, ese donde mis papás me enseñaron a andar en bicicleta, donde celebramos cumpleaños, donde siempre me sentí segura. Me escondí detrás del columpio oxidado y ahí me rompí. Lloré hasta quedarme sin aire, porque ya no sabía quién era, porque mi vida entera, la que yo amaba, se sentía falsa. Si ella no era mi hermana, entonces ¿quién era mi mamá? ¿Y los que me criaron? ¿Qué eran para mí? Sentía rabia. Rabia con mi mamá por mentir. Rabia con mi papá por callar. Rabia con mi hermana por irse. Y por volver. Pero sobre todo rabia conmigo misma, por no haber notado nada. De pronto una sombra se detuvo frente a mí. Levanté la mirada con los ojos hinchados. Era ella. Mi hermana. Oh, la mujer que acababa de destruir mi mundo. Diana, susurró. Por favor, no corras más. Y en ese momento entendí algo terrible. No importaba cuánto huyera. La verdad ya me había alcanzado. No quise mirarla. Si levantaba la cabeza, sentía que iba a gritarle cosas que no sabía cómo decir. Vete, le dije con la voz rota. No quiero verte. Pero ella no se movió. Se sentó frente a mí, en el suelo frío del parque, como si por primera vez en su vida decidiera no huir. Perdóname, dijo. No me fui porque no te amara. Me fui porque me dolía demasiado mirarte y no poder llamarte hija. Esa palabra me atravesó el pecho. No me digas así, grité. Tú eres mi hermana. Ella lloró. Lloró como nunca había visto llorar a nadie. Te tuve cuando tenía 16, confesó. Tenía miedo. No sabía ser mamá. Mis padres dijeron que era la única forma de protegernos a las dos. Entonces lo entendí todo. Las miradas largas. Las caricias tímidas.
la culpa escondida en sus silencios. Yo nunca dejé de ser tu mamá, susurró. Solo dejé de decirlo. Quise odiarla. Quise odiarlos a todos. Pero el recuerdo de mis papás levantándose temprano para llevarme al colegio, curándome las rodillas, celebrando cada logro, me confundía aún más. ¿Y ellos? Pregunté. ¿Qué son ahora para mí? Ella respiró hondo. Son tus abuelos, pero también son las personas que más te aman en este mundo. Me levanté de golpe. No quiero volver, grité. No quiero esta verdad. Porque a veces, la mentira también puede sentirse como hogar. Caminé de regreso a casa con pasos lentos, como si cada uno pesara toneladas. Mi hermana iba detrás de mí, en silencio. Ya no intentaba explicarse. Tal vez sabía que no había palabras suficientes para arreglar lo que se había roto. Al abrir la puerta, todo seguía igual. El mismo sillón. Las mismas fotos familiares en la pared. La misma casa que ahora se sentía extraña. Mi mamá fue la primera en verme. Sus ojos se llenaron de lágrimas al instante. «Diana», dijo acercándose. «No», respondí. «No me toques». Mi voz temblaba, pero esta vez no lloré. «Necesito entender», dije. «Toda mi vida me mintieron. ¿Cómo se supone que siga llamándolos?» Mi papá se sentó, derrotado. Nunca lo había visto así. «Nunca quisimos hacerte daño», dijo. «Solo queríamos que crecieras sin vergüenza, sin señalamientos, con amor». ¿Y mi derecho a la verdad?, pregunté. El silencio fue la respuesta. Miré a mi hermana. Miré a mis papás. Sentí enojo. Pero también sentí algo que me dolió admitir. Gratitud. Me criaron como su hija, dije finalmente. Me dieron todo. Nunca me faltó amor. Mi voz se quebró. No puedo odiarlos. Pero tampoco puedo aceptar esto de un día para otro. Entonces hice lo único que pude hacer. Déjenme sola. Porque necesitaba llorar. Pensar. Romperme por dentro sin que nadie me mirara. Y mientras subía a mi cuarto, entendí que perdonar no siempre es inmediato. A veces es un proceso que duele más que la verdad misma. Cerré la puerta de mi cuarto y el mundo quedó afuera. Ese cuarto donde crecí, donde soñé, donde me sentí segura. Ahora era el único lugar donde podía ser yo sin mentir. Me senté en la cama y miré alrededor. Las fotos de mi infancia. Los regalos de cumpleaños. Las cartas que mi mamá me dejaba en la mochila cuando tenía exámenes. Nada de eso era falso. El amor fue real. Lo único que cambió fue la historia que me contaron. Pensé en mi hermana. ¿En mi mamá? ¿Cómo se supone que una niña acepta que la persona que veía como hermana la trajo al mundo? ¿Cómo se vive sabiendo que tu origen fue un secreto? Sentí rabia otra vez, pero también sentí compasión. Ella era solo una adolescente cuando me tuvo. Yo, a su edad, apenas sabía quién era. Las horas pasaron. Nadie tocó la puerta. Respetaron mi silencio. Y en ese silencio entendí algo importante. Yo no había perdido una familia. Tenía demasiadas verdades que acomodar. Esa noche bajé las escaleras despacio. Mis papás estaban en la cocina, tomados de la mano. Se levantaron al verme, con miedo, como si ahora fueran ellos los niños. No estoy lista para llamarlos diferente, dije. Para mí, ustedes siguen siendo mis papás. Mi mamá lloró. Mi papá me abrazó sin decir nada. Y ella... Continué. Necesito tiempo. No puedo verla como mamá todavía. Mi hermana asintió con los ojos rojos. Te esperaré, dijo. Toda la vida si es necesario. Y por primera vez desde que supe la verdad, sentí que quizá algún día todo podría doler un poco menos. Los días siguientes fueron raros. No hubo gritos. No hubo reproches. Solo miradas largas y silencios incómodos. En la mesa seguíamos sentándonos igual. Mi mamá me servía el desayuno como siempre. Mi papá preguntaba cómo me fue en el colegio. Y yo respondía, porque así había crecido. Pero algo había cambiado. Cada gesto tenía un peso distinto. Cada abrazo duraba un segundo más. Como si todos tuviéramos miedo de que ese amor se rompiera con la verdad. Mi hermana se mantenía a distancia, no por frialdad, sino por respeto. Me miraba como se mira algo frágil, algo que no se quiere volver a perder. Una tarde la encontré en mi cuarto, sentada frente a mis fotos de niña. Siempre quise estar ahí, me dijo sin mirarme. En cada cumpleaños, en cada caída, en cada noche de fiebre. No supe qué decir. Pero también tuve miedo, continuó. Miedo de arruinarte la vida, miedo de que me odiaras, miedo de no saber ser mamá. Por primera vez no la vi como la hermana que se fue. La vi como una mujer rota, cargando un secreto demasiado grande. No sé si algún día pueda llamarte mamá, le dije. Pero tampoco quiero perderte. Ella sonrió entre lágrimas. Con eso, me basta. Y ese día entendí que el perdón no llega de golpe. Llega en pequeños actos, en quedarse, en no fear. Porque a veces amar es aceptar una verdad que duele.
sin dejar de elegir a quienes te aman. Con el tiempo el dolor dejó de gritar. No desapareció, pero aprendí a convivir con él. Volvimos a reír en la mesa, a discutir por tonterías, a ver películas los domingos como siempre. Por fuera todo parecía igual, y eso era justo lo que yo necesitaba. Quiero pedirles algo, dije una noche con el corazón acelerado. Todos me miraron en silencio. Quiero que siga siendo como antes. Mi mamá apretó fuerte su taza. Mi papá cerró los ojos. Mi hermana contuvo la respiración. Crecí llamando a los papás. Así lo siento, yo continué. Y no estoy lista para cambiar eso. No ahora. El silencio fue largo, pesado. Si esa es la forma en la que te sientes segura, dijo mi papá. La respetamos. Mi mamá asintió con lágrimas cayendo por su rostro. Lo único que nos importa es que estés bien. Miré a mi hermana. ¿Y tú? Dije. Quiero que estés aquí. No como mamá todavía, solo como alguien que me ama. Ella lloró sin vergüenza. Eso es todo lo que siempre quise. Y así, sin borrar la verdad, decidimos algo más fuerte. Seguir siendo familia. Porque no todas las familias nacen como deberían, pero algunas se eligen todos los días. La verdad seguía ahí. No desapareció, pero ya no dolía como una herida abierta. Aprendí a mirarla sin salir corriendo. A entender que mi historia no era común, pero sí estaba llena de amor. Mis papás, mis abuelos, nunca dejaron de ser mi refugio. El amor que me dieron no cambió de nombre, ni de forma. Seguían cuidándome como siempre, como lo hicieron desde el primer día. Y mi hermana, mi mamá, ella empezó a sanar también. Se le notaba en la mirada, más ligera, menos cargada de culpa. Por primera vez, ya no tenía que esconderse detrás de una mentira. No intentó ocupar un lugar que yo aún no podía darle. Solo estuvo. Presente. Disponible. A veces me hablaba de su vida, de sus miedos, de todo lo que sacrificó por mí. Otras veces solo me acompañaba en silencio. Y entendí algo importante. Ella también creció sin saber cómo amar correctamente. Pero siempre me amó. Una noche, mientras todos dormían, miré el techo de mi cuarto y pensé, tal vez no nací de la manera que creí, pero nací rodeada de amor. La verdad ya no me rompía. Ahora solo me pedía tiempo. El tiempo no cambió la verdad, pero sí cambió la forma en que la llevaba en el pecho. Seguimos siendo una familia imperfecta, marcada por un secreto demasiado grande, pero unida por algo más fuerte que cualquier mentira. El amor. Mis papás, mis abuelos, siguieron siendo quienes me enseñaron a vivir, quienes me cuidaron cuando tuve miedo, quienes nunca dejaron de elegirme como su hija. Y ella, la mujer que me dio la vida, por primera vez se sentía en paz. Ya no cargaba el peso de ocultar quién era para mí. Ya no huía. No siempre la llamé mamá. A veces sí. A veces no. Y estaba bien. Porque el amor no necesita etiquetas cuando es real. Aprendí que la familia no siempre nace como debería, pero se construye con sacrificios, silencios y decisiones difíciles. Y aunque mi historia empezó con una mentira, terminó con una verdad más grande. Fui criada con el amor más puro del mundo. Y eso nunca fue una mentira.